кӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел, жакъа ккола талаткъо, 12-абилеб декабрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Щибаб соналъ 12-абилеб декабралда тӀолабго Россиялдаго гӀадин, дагъистаниязги кӀудияб рохалида кӀодо гьабула пачалихъияб байрам, Россиялъул Федерациялъул Конституциялъул къо. Россиялъул Федерациялъул Конституция 1993-абилеб соналда къабул гьаби лъугьана Россиялъул пачалихъалъул тарихалъулъ кӀудияб политикияб лъугьа-бахъинлъун. Гьелдалъун нилъеца тӀолабго дуниялалдаго рагӀизабуна Россия букӀин демократияб къагӀидаялда гӀумру гьабулеб ва цебетӀолеб пачалихълъун. Конституция къабул гьабуралдаса нахъе дандчӀварал гӀемерал захӀмалъабазде балагьичӀого, Россиялъ рагчӀарал галаби церехун росана демократия щула гьабиялдеги, политикиялгун экономикиял реформаби гӀумруялде рахъинариялдеги, инсанасул ихтияралгун эркенлъи цӀуниялдеги, правовияб пачалихъалъул кьучӀ щула гьабиялдеги. Россиялъул Президент Владимир Владимирович Путинил нухмалъиялда гъоркь рагчӀараб къагӀидаялда битлъанхъизабулеб политикияб нухдаса унаго, жамгӀияталда кколел ругел лъикӀал хисабасияз Россиялъе квер бакъулеб буго ва шартӀал гӀуцӀулел руго социалияб цебетӀиялъул, гучаб экономика гӀуцӀиялъул ва Россиялъул рухӀияб борхалъи цӀи гьабиялъул нухдаса церехун иналъе. Нилъ ва тӀолабго улкаго чӀухӀараб буго нилъер пачалихъалъул борхун бугеб къадру-къиматалдасаги, бокьаразул ахӀиялъе мустахӀикъаб жаваб кьезе кӀоледухъ цӀилъун ва щулалъун бугеб рагъулаб къуваталдасаги. Дагъистаналъул тӀолалго гражданазда ракӀ-ракӀалъго баркула Россиялъул Федерациялъул Конституциялъул къо. Гьарула киназего щулияб сахлъи, рекъел, лъикӀаб, талихӀаб, гӀаданлъи цӀунараб Дагъистаналъеги ва нилъер гучаб ВатӀан Россиялъеги гӀоло киналго лъикӀалщинал ва ракӀбацӀцӀадал ишазулъ бергьенлъаби. Гьедин хъвалеб буго Владимир Васильевасул барки-хитӀабалда. Щибаб соналъ Россиялда кӀодо гьабулеб ВатӀаналъул бахӀарзазул къоялъ Дагъистаналъул бетӀерасул ишал тӀуралев Владимир Васильев дандчӀвана Россиялъул бахӀарзал МухӀаммад БагӀачилавгун, Загьид Загьидовгун ва гьединго социалияб захӀматалъул бахӀарчи Запир Гереевгун. 10 сон буго Россиялда гьаб байрам кӀодо гьабулелдаса. Россияйин абуни кидаго чӀухӀараб букӀана ва буго бахӀарзаздаса. Къварилъи ккараб ВатӀаналде тӀаде цой бугеб заманалда кидаго хӀалае чӀола ва ратула дагъистаниял. Нилъер гӀадамал кьурилъун эхетула ВатӀаналъе гӀолоян абуна Васильевас. Россиялъул бахӀарзазе Владимир Васильевас кьуна тӀад цӀар хъварал сагӀтал. Дагъистаналъул бетӀерасул ишал тӀуралев Владимир Васильев щвана социалияб захӀматалъул бахӀарзал МухӀаммад Махуловасухъе ва Хамис Казиевалъухъе гьоболлъухъ. Владимир Васильевас гьезие гьарана сахлъи, рохел ва баркала кьуна республика ва тӀолго улка цебетӀезабиялъулъ лъураб къиматаб бутӀаялъухъ. РакӀалде щвезабила. КӀудияб ВатӀанияб рагъул соназда Гитлерилаб фашизмалда тӀад бергьенлъи босиялъе гӀоло гьарурал хӀалтӀабазухъ, 1943-абилеб соналда тӀоцебе Махуловасул каранда кенчӀана ХӀурматалъул гӀаламат орден. 1944-абилеб соналъ МухӀаммад Махуловасухъе бачӀана Сталинил баркалаялъул телеграмма. 1946-абилеб соналъ Гъуниб ва 1952-абилеб соналъ Казбек районазда хӀалтӀулаго Махулов мустахӀикълъана Ленинил ва ЗахӀматалъул БагӀараб Байрахъ орденазе. ГӀемераб хӀалтӀи гьабуна Махуловас гӀагараб район цебетӀезабиялъе, щулияб экономикагун республикаялда къуватаздасан цояблъун гьеб лъугьинабиялъе. ВатӀаналъги кӀодо гьабуна гьесул захӀмат. 1971 абилеб соналъ МухӀаммадил каранда ккинчӀана Социалистияб ЗахӀматалъул БахӀарчиясул меседил цӀваги кӀиабилеб Ленинил орденги. МухӀаммад Махуловасул буго 15-гӀан ХӀурматалъул грамота. Къиматал сайгъатал щуго нухалъ батӀа-батӀаго вищана гьев Дагъистаналъул Верховный Советалъул депутатлъун. Хамис Казиевалъе гьеб хӀурматияб цӀар кьуна гӀолилазе кьураб тарбиялъе ва лъаялъе гӀоло. Владимир Васильевас бахӀарзазе кьуна Дагъистаналъул БетӀерасул цӀар тӀад хъварал сагӀтал. Гьесда цадахъ рукӀана Дагъистан Республикалъул хӀукуматалъул председателясул заместителясул ишал тӀуралев Анатолий Карибовги ва Дагъистаналъул захӀматалъул ва социалияб цебетӀиялъул министрасул ишал тӀуралев Расул Ибрагьимовги. Исана-сон экологиялъул лъагӀел кколеблъиги хӀисабалде босун, нижеца гара-чӀвари гьабуна ДГУ-ялда цебе бугеб экологиялъул институталъул директор, биологиял гӀелмабазул доктор, Россиялъул экологиялъул академиялъул академик, гьелъулго президиумалъул член Гъайирбек ГӀабдурахӀмановгун. Гьес аслияб къагӀидаялда кӀвар буссинабуна ахираб заманалда тӀабигӀат чорок гьабулеб букӀиналда бан унтаби цӀикӀкӀунел рукӀиналде. Бицана хӀисабалде росичӀого хутӀулел ругел цо-цо хӀужабазулги. Нижеца гьабураб жо гургун дица бицунаро, щайгурелъул цоги-цоги кьолел информация гъол гӀемерисел руго мекъал, гьаричӀел, гьарунаниги гъол жакъас ругел приборалги хӀалтӀизарун гьаричӀел. Элъ цинги гъоцӀа божизе бегьуларо информация букӀун гӀемерисеб. Жакъа кинха нилъеца кьелеб къимат бугеб состояниялъул. Гьеб жо, дуца ун битӀун, жакъа бугеб халкъалъул здоровье бицуна нилъер тӀабигӀаталъул бугеб состояние. Гьеб рахъалъ босанани, бищунго гьелда хурхараб буго, нилъеца абула квеша унтинав онкология. Онкология буго 50, 58 проценталъа гьаб нилъер тӀабигӀатал хурхар. РикӀкӀунаан цебе 5, 6% наследственность бугила, кьолила, эбел-инсусан, лъималасан кьолин абун. Гьанже гьеб цифраги 1 проценталцин бачӀун буго. Жакъа балагьанани нилъер республикалда 72 соналас вахъарал руго нижер кинални данныял республикалъ. ГӀемерисел руго гьаз хъварал цифра гури, нижецаго проверить гьавурал история болезнинги. КӀиго нухалъ цӀикӀкӀун буго гьанчи 72 соналас вахъар. Махачкалалда 5 проценталъ цӀикӀкӀана. Гьелъ бицунебха нилъеда сверухъ ругел нилъер гьаваги, лъимги, нилъеца кваналеб жоги, къолеб жоги лъикӀ гьечӀлъи. Мисалалъ босани, бищун цӀикӀкӀараб унтай руго Кизляралда, Кизлярский районалда, Тарумовский районалда. Гьениб босанани лъин, къолеб бугеб лъин. Гьеб лъелъа кколарел, бегьуларел жал цо-цо мехалъа 5000 нухалъги цӀикӀкӀун руго. Гьедин бугеб мехалъа гъолда гьоркьоб буго фенол, гъолда гьоркьоб буго мышьяк, мышьяк буго загьру, лъеца хӀалтӀизабулеб загьру буго мышьяк, лъелъ гъоркь буго. Бабаюртовский районда буго, Хасавюртовский районда буго, Кизилюртовский районда буго. Гьелъинги жакъа бищунго хӀисаб гьабизе кколеб жо буго нилъер бугеб гьекъолеб лъин. Нилъеца иццул лъин абун лъел вопрос гьаниб гъоркь гурониги, МагӀарухъ районалдаги руго, Мерул райондаги буго гъобго состояние лъикӀ гьечӀеб. Нилъеца иццул лъинин абун кинабниги бацӀцӀадуллъун гьекъолин рукӀун, нилъ гъоб ула жаниб буги гьечӀеб жоялъул милацин гьаруларо, гьелъ буго кинаб жо. Цоги рахъ ракьулъа руго гъодинго жал, хурдузда гъоркьор руго гъодинго жал. Гъол хӀайваназ кванан, хӀайваналъул гьан рахь, хӀан нилъеца кванан, гьагъадинги бачӀун гъоб. Гьединан накапливать гьарулаха гъол тӀабигӀатал хурхарал унтай. Гъоб цохӀо онкология гурониги, гъолда гьоркьо анкьун-микьуниги серьёзный унтай руго гъоб состояниялда барал. Гьеб буго цо суал экологиялъул бицун буго. Данде бачӀун жоха, бищун цебе бачӀун жо. КӀиайили нижеца гьаниб гьабулев вугев хӀалтӀи хурхун вуго, хурдузда, хӀайваназда, гьаниб Кавказалъулго объёмалда бачунел руго нижецел хӀалтӀаби. Нижер институталда букӀуна кидниги 19 соналъ нижеца бачунеб буго разнообразие авалда, батӀи-батӀи хӀайваназул, хурдузул конференциял рукӀун нижер международный. Исана босанани, мисалалъ, 19-абилеб букӀана гъоб, 12 хӀукуматалъул гӀадамал рукӀан рачӀуна, нин нусиялда 20 чи, лъабго къоялъ букӀана конференция нижер гьаниб. бичӀчӀизе бокьулар чагӀаздаги гьелъие къимат кьун бажарулароха, гъоб бугоха бищун цебесеб жо, гъол гьечӀунани букӀунаро нилъер гӀумруги проблема ругеб мехалъха. Гьелъ рукӀун гъол тӀагӀун ругелги, дагьалъун ругелги, гьеца хӀалтӀун, нилъеца чӀван хвезарул ругелги, гьезул рукӀун гьанжеца хӀалтӀи гьарулел. Гьарбек, цо бакӀалда цо суал кьезе, мугӀрузул районал хасго буго тӀабигӀат бечедаб, худил гӀемераб, даруял худил гӀемераб гьарузеги гьабула гъоб, лъазеги лъала гьанже. Мисалда босун, мугӀрузаб магӀарда ругел хер босун жакъа къвалъ нижер дун гӀадаб потребитель иниги ун, бетӀизе, бетӀун хӀалтӀизе гьабизе кигӀан хинкъи бугеб гъолъул? Хурдузда жанибги гъол рачӀун ракьулъан, ракьулъуги лъеда цадахъ вачӀуна, гъол кваналел хӀайваназулсан нилъехъ вачӀуна гъоб. Гьелъин нижеца кинабго гьабула, изучение гьабула нижеца, арабщинаб бакӀалда экологический паспортин абулелъул гьабулго нижеца ракьги, лъинги, хурдулги, нилъеца кванали кунарел, щайгурелъул нилъеца кунарел хӀайваналъ куна, хӀайваналъул гьанги, цинги рахьги, гьанги нилъеца кун нахги, нилъеца куна. Гьединлъала жакъ рилълъун гьаб росулъ бугин, гьаб росулъ гьечӀинун абизе бегьуларо. Нижеца гьабурабщинаб почти тӀубараб Дагъистан инун абизе бегьула нижеца, нижер квер щвараб бакӀха. Гьеб бакӀалда гьаб бугин бищунго бацӀцӀадинавун абизе районго батун гьечӀо. Цоцазда данде ккунани гурого, гьаб бугин бацӀцӀадлъинин абизе лъинги гьечӀо. Гъайирбег ГӀабдурахӀмановасулгун букӀараб гара-чӀвари тӀубанго нужеда рагӀила хадусел передачабазда. ЦӀияб цӀалул соналъул лъагӀалил мугӀалим 2018 абурал къецал гьарун рахъана тӀолабго Дагъистаналъул районазда. Жиде-жидер мухъалда бергьенлъи босарал мугӀалимзаби гӀахьаллъана заналиял къецазда. Гьединал мугӀрузул микьго районалъул бищунго бажари бугел мугӀалимзабазул къецал тӀоритӀана гьал къоязда Болъихъ районалдаги. МугӀалимлъиялъул къебелъи ва цӀалул дарсал абурал бутӀабаздаса гӀуцӀарал къецазул кӀиябго тур букӀана 28-абилеб, 29-абилеб ноябралъул къояз. Къецазул киналго тӀалабалги тӀадегӀанаб даражаялда тӀуразарун, тӀоцебесеб бакӀ босана Шамил районалдаса Давуд Давудовас. Давудица гьениб бихьизабуна цӀияб заманаялъул технологиязда рекъон дарс кьезе ругел ресал. Гьеб кинабго цӀалдохъабазул рекӀелъе лъугьинабизе бугеб жиндирго махщел. Гьеб бергьенлъиялъ гьесие рес кьола республикаялъул «Учитель года Дагестана 2018» къецазда гӀахьаллъизе. Болъихъ тӀоритӀарал заналиял лъагӀалил мугӀалим 2018 къецазда призераллъун рахъана Хунзахъ, Болъихъ ва Гъуниб районазаса мугӀалимзаби. Хунзахъ районалъул нухмалъи хӀалтӀул сапаргун щвана Хунзахъ тӀалъиялъул цо-цо росабалъе. ХӀалтӀулаб къокъаялда гьоркьор рукӀана районалъул бетӀер СагӀид Юсупов, гьесул заместителял, цо-цо отделазул нухмалъулел ва цогидалги жавабиял хӀалтӀухъаби. ТӀоцере гьел къокъа щвана Шотода росдал ясли-ахалде. Гьениб бицинегӀан гӀунгутӀаби ратичӀо. Амма садикалъул нухмалъулелъ абуна, тӀансабиги бокӀорокъоб ккезе печги хӀажат бугилан. Капиталияб ремонт гьабун рагӀалде бахъунеб буго росулъ бугеб культураялъул рукъалъиги. ГьацӀалухъ ясли-ахалда тӀадран унел руго ремонталъулал хӀалтӀаби. ГьабсагӀаталда хӀадурулеб буго отопление ва гьарулел руго жанисел хӀалтӀаби. Районалъул нухмалъулес гьарулел хӀалтӀаби кӀванагӀан хехго лъугӀизариян тӀадкъана иш тӀаде кколезда. Щвана росулъ бугеб школалдеги. Гьениб гӀунгутӀаби ратана отоплениялъул котелалъул. Хал гьабуна ГӀубода вацал МухӀаммадовазул инвестициялдалъун бараб гьаб заманалъул шартӀазда рекъараб ясли-ахалдаги. Гьениб лъималазул гьабулеб тӀалаб-агъазги, раца-ракълъиги кинабго гӀуцӀун буго тӀадегӀанаб даражалда. Гьелъухъ СагӀид Юсуповас баркала кьуна садикалъул хӀалтӀухъабазе. Бакьа гьечӀеб школалдаги котел цӀакъго басралъун букӀиналда бан цӀияб лъезе заман щун буго. Ясли-ахалда хисизе кколеб буго тӀох. ХӀажат буго черолеб машина ва цогидабги инвентарь. Росабалъе гьабураб сапаралъул хӀасилалда тӀатарал киналго гӀунгутӀабиги гӀузрабиги хӀисабалдеги росун, бажарараб кумек гьабилилан абуна районалъул бетӀерас. Буйнакск шагьаралъул цебе авар театр букӀараб, гьанже музей бугеб берцинаб минаялъул сценаялда кӀодо гьабуна аваразул шагӀир, художник, публицист МухӀаммад ГӀабдулгӀазизовас 55 сон тӀубай. МухӀаммадида баркизе рачӀун рукӀана Хунзахъ гьесул ватӀаналдаса администрациялъул вакилзабиги, жибго тадбиралъул хӀаракатчагӀи, шагьаралъул администрациялъул нухмалъулелги, тахшагьаралдасаги цоги-цоги росабалъаги гьесул пишацоял хъвадарухъабиги, цере рахъана кьурдухъабигун кочӀохъабиги. Шагьаралъул батӀи-батӀиял школаздаса лъималаз цӀалана ГӀабдулгӀазизовасул кучӀдулги. ГӀинтӀаме гьенисан гьабураб гьитӀинабго репортажалъухъ. Ниж руго кӀиабилеб школалъул лъимал. Пикру кваразе ккола, хвалихьали бартагӀи, гӀакълу куцазе ккола, роцӀахъараб цӀугӀаги. Меседги, мусруги, гӀарцул къаналги лъиего щоларо ахираталда, гъоркь чордаралги, рагӀа бахаралги хабар кьурасулаб цо мадиялда. КӀиго иналде ккун бакӀаризе Яхъял ГӀабдалла жив вукӀунищ? ГӀелмугун щвеялде цӀакъ ахӀарев чи, цӀарубецалъги цевехъанги чи. МахӀач ХӀасан, жакъа нилъеца 45 сон тӀубай тӀобитӀулев вугев магӀарулазул шагӀир МухӀаммад ГӀабдулгӀазизасул хӀакъалъулъ, гьесул творчествоялъул хӀакъалъулъ щиб абизе кӀолеб дуда? Дие кутакаб рекӀее асар гьавуна Хунзахъ районалъул поэт, художник, гьанив гьев кӀодо гьави, Хунзахъ районалъул гӀемерал цӀвабзазда цохӀоги цӀва кунчӀараб гӀадин жо лъугьана жакъа дие. МухӀаммадил гӀезегӀан дица цӀаларал, алда лъикӀа-лъикӀа кучӀдул магӀна бугел, гӀадан кӀодо гьавулел, исламалдехун нух бугел гьединал асарал цӀакъ рекӀее гӀун дие. Биччанте гьев, бихьинчияс, жакъа 45 сон тӀубараб, 60 сон дос балалде гьесул цӀарги ине, цӀунлъунги вахъизе, цӀвалъунги вукӀине. Жакъа нилъер рокъоб бакъ бахун бугин, балагье сверухълъи кунчӀун бугеб. Кинго божуларо, кинго кӀолеб гьечӀин дида божизе. Бице, макьуйищ гьаб рокьуда тӀехь бан? Кьижарав вацасе тӀадеги къулун, къочун йиго мун, дир хазина. Халатунищ гьадин ургъун рукӀа? Ахирги вачӀана мун дуниялалде. Дида гӀагарлъиялъ баркулеб буго, баркат бугеб гӀелги дур бицункина. Гьереси щай, гьезул киналго гуро, гьеб бачӀунеб мехалъ рокъулел ругел. ГӀаламал чӀухӀарав чилъун вугин. Къуватги, гьунарги, бажариги гьес, акъул дуниялалда ракӀ кье. Спорталъул гӀумруялдаса. МахӀачхъалаялъул аэропорталда ММА-ялъул рахъалъ дуниялалъул чемпион ХӀамзат МухӀаммадовгун дандчӀвай гьабуна. ХӀамзатида дандчӀвазе аэропорталде рачӀана Хунзахъ районалъул бетӀер СагӀид Юсупов, гьесул заместителял Шамил Аммаев ва Шамил Садрудинов, гӀага-божарал ва гьалмагъзаби. Бахрейналда тӀобитӀараб халкъазда гьоркьосеб къецазда гьес босана меседил медаль. Гьев бергьана Албаниялдаса, Казахстаналдаса, Таджикистаналдаса ва Белоруссиялдаса дандияздаса. Финалалда гьев дандчӀвана казахав Олжас Малдагалиевгун ва гьесда тӀад ракӀчӀараб бергьенлъи босана. ТӀадегӀанаб А лигаялда волейболалъул рахъалъ Россиялъул чемпионаталъул 10-абилеб туралда Дагъистан волейболалъул команда 2-абилеб, 3-абилеб декабралда хӀана Екатеринбургалдаса «Локомотив Изумруд» командагун. ГӀали ГӀалиевасул цӀаралда бугеб Каспийскиялъул спорталъул ва гӀолилазул кӀалгӀаялъур. Исанасеб сезоналда гьеб кӀиябго командаялъ тӀуразарулел руго тӀадегӀанал масъалаби ва турниралъулаб таблицаялда гьел руго тӀоцересел лъабгоязул кьеразулъ. 51 очкогун Дагъистан буго кӀиабилеб бакӀалда. Лъабабилеб бакӀалда бугеб «Локомотив Изумрудалъул» буго 50 очко. 10-абилеб туралъул тӀоцебесеб хӀаялда Дагъистан бергьана 3-2 хӀисабгун. КӀиабилелда къуна 0-3 хӀисабгун. 11-абилеб туралда, 16-абилеб, 17-абилеб декабралда Дагъистан хӀазе буго Челябинскалда чемпионаталъул лидер «Динамо» командагун. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялда гӀинтӀаме иргадулаб передачаялъухъ.